Esto para reparar la tecla levantavidrio en el Alfa Romeo 145 es muy simple. Se saca el marquito, ¿sí? Y la tecla es así, ¿eh? Acá tiene unos agarres, estos 4 agarres, acá. Lo barreteas un poco, lo barreteas, ¿sí? Y sacas la tecla. Una vez que la sacas, acá adentro tiene los contactos. Ahora a ver, ¿sí? Cuando vos presionás el botón para subir y el botón para bajar. Cuando vos presionás, tiene un contacto adentro que presiona para arriba o para abajo. Normalmente estos contactos se oxidan por tantas chispas, por mucha corriente, por ejemplo porque el vidrio está mal regulado, en vez de levantar parejo se cruza y hace mucha fuerza el motor y se empiezan a oxidar acá. Entonces para repararlo es muy simple, en vez de cambiar la tecla que sale una fortuna, agarrás un pedazo de lijita, ¿sí? Un pedazo de lija, 150, la doblas toda y haces una lijita, ¿ves? Después esa lijita la pones acá, cortás un poquitito para que te quede medio cuadrado, después la pones acá, ¿sí? Presionás, ¿no? Presionás para que se abran los contactos, ¿no? Una vez que presionaste, le agarrás, le metes la lija adentro, soltás el contacto y después lo lijas un poquito, ¿sí? Es un poquitito lo que hay que hacer. Con eso haces que todo el falso contacto salga. ¿Ves? ¿Es la otra? Ahí está, ¿ves? Y después le das a la de abajo también, un poquito. Presionando un poquito si querés, para que elige mejor. Otra vez le da un poquito a la de arriba. Y después te fijas si quedó bien lijado. Tiene que quedar de color bronce. Lo mismo haces con la del otro lado, porque una es para subir y la otra es para bajar. Entonces la lija acá adentro. A veces no va a tener que ser tan gruesa porque como es poquito lo que abre, la haces un poco más chiquita, ¿sí? Agarras, abrís y le metes la lija. Después le metes la lija del otro lado, como hicimos en el anterior. ¿Ah? Te fijas que quede bien lijado. Vamos a repasar un poco lo de abajo. Arriba está bien, eso está bien. Y ya quedó la tecla, ¿sí? Al no tener más mugre, ya la tecla, los contactos pegan bien, entonces esta tecla vuelve a funcionar. Con una boludez de pegar una lijadita con una lijita finita. Puede ser una 220, una 150, no muy gruesa. Y después volvés a poner acá, va a presión. ¿Ves? Listo. Ya está. Ahora la ponemos en el auto. Bueno, ahí llegamos al auto. ¿Sí? Esta es la del acompañante, la tecla que recién reparamos. ¿Sí?
solución. Y listo, solucionado, problema de la tecla.